alu-alu hodamang ma tuamata debata do tutuhata Yesus Kristus dohot di Purbadia na palua kita sian dosa dohot hamatian alu hodamang ma songsoni ma nang tu pamarenta pangunggomi ni luaton asa tungture diuluon akka paripena mangolo dia karuhut-ruhut niya kauhum jala di bagasat dame hasonanga surya kana luluhon na aluluhon na ma tu pangunggomi pamarenta na ni luaton songsoni ma tuamataraja inatta soripada nalia nalulu namarla siroha di bagasan tikyon na di bagasan akka las tiroha macalo akka pasu-pasu di Tuhan masih tupahan di akka ulau na dengganing alu-alu hodamang ma tuamataraja inatta soripada nalia nalulu mulai tema amang parmusin nabi nung dia lalu kamu akka alu-alu tuaka na hombar di akka ulauta di bagasan tikyon asa manotor mahami tutu siajur mula-mula siajur mula gabe badang ma godang mula-mula laos padomu ma nang tu sopa-sopa mulai tema diamu amang permusim nami nung adebek kamu kodang mulai asal lihat ma panggabian lihat ma parhorasan lihat ma salut na akabarita gabe barina horas jalon nami tujulan tupahan ya mata debata di suneruas di huria na di sondo na di perserakan badamang ma kodang lihat-lihati
tema dia mau permusik nami nunga ulit tokai betutu panggawian parhorasani asima rohani Tuhan sa ni solo masa tu botean du kulit tokai panggawian parhorasani leleng mahita mangulu horas mahita jalan gabi jadi ada nunga tapuka songot tuan igot dangta ope pinasama songot di mamang tadu di mak. Jadi mauliati mak jalanunga buat kami berhalado tuan godang saunari sama hita dia ka si balas roha berhite-hite tangyak ta tua makta debata asalam dilendi hita sadani roha terlungowi hita berhalado di tonga-tonga ni huriat tahun jadi dihamu amang songan uluan ni hurian nami awak padita dot keluarga Rang pirro hanami sojolo hami jumolo parhalado laho palasor hamuna baru pianon asahu pasatami turuas alani partikianon asarade maruhani anong do inang hami sian parhalado songon pasahaton bunga-bunga di tangan nami tu hamuna songon uluan anggiat tu gajangna umur muna tu ipasna mu dilihat debata ke pasu-pasu laho mga cari hami dohop mga lugahon huriat tahun huria kabebe bacapyo langira de mahamuna pada nami asahu ulo bihami son uluan ni huria nami baik damang maso laho partusi ada nabi
Jadi songon ni mamang boy majo songon na pa surko kamuna ano boy lo hita makatayan non bersogot taduan. Jadi songon ni mamang songon uluan ni hurian nami hamuno inang son naurong naking tabay de batama pas-pasuna ita saluhun na be paralaro ni huria baba jambion ang giat toktong di pangarangoton na debatahita laho makubasi akapakubasion di tongan huria asa songoni pinabuy upasat kami sian donga muna kami paralaro pangurupia muna di huria taon asa doron naima itimana tinopa urong les ni rumah ya tuk songoni pinabuy sian kami donga muna paralaro asimat tong rohani amat tadebata itabai marihita pasu-pasuna. Jadi ope alanunga jumolo upasanga kami songon uluan ni huriata tuhamuna manami ruas saluna tarlumobi aka amanami nanami anakon nami narosian pangaratoan modelan nami mangidu tangiak tu debata dan nagai mangidu-idu hami amaka hina alai songon dalan tua matare batanggia dalam turingas nami ni an perhalano ni uriata ba jambion laho makubasi di uriataon alani tamahami dalam makiri pami diaka silas nirohan anak sipata upamuna alani radema rohamuna kamang do tamina pada nami asa uzalo hami dohu alaso kami aka sipatu bani ruas tuhami wedam kamajo na hobar tusi.
mau lihat tema di tuata, mau lihat tema nang di keseluruhan. Soalnya mah dia mau naho pasangan bihami, amak perdita, rodi sudah teh parhala doni kuliah, AKBP Resort Bahjambi. Mau untuk soalnya be naboy upasata mi silas ni rohana mi pasang apok kamu parhala donor huria saluhunna AKBP Resort Bajambi hidupnya na terbaik kami las marohamu amang tanya kok kamu mahami akar wason anggiat lam mertaba-taba akar rezeki asaboy museng lubisiani benon nami pala serroh hamuna jalur honon nami masongan nirot institut tuai asa titit siapa magorang-gorang pangarahuna tuk soni pe pasang tami pasang apok kamu amat kade batama namanggohi pasu-pasuna sidon bote mahami. Jadi mau lihat mak di amuna amanami nanami ruas ni uriata na 30 tahun suaksoni nang nasian pangaratuan tutakas do hida tutu hida hami las nirohamuna tadado tutu hita naung mauas di hasadaon nirohata marite-hite na watuwa tapatuba panortoron sisa halisa tahun 2 tahun maita tutu naso bui bergerak manotor di huriat tahun. Karena itu kakas widahami di Masadarion las nirohamuna, las nirohanami di Mekamuna. Opi amang di Hamuna, saluhun na ruas ni huriatta. Na tinggal di hutan tahun, waksoni nang di pangaratuan, ditabay di batamak kapasu-pasuna, di patiur di batakan na niulan di tangan, doon niulan di pikiratta, dilean na ipason, dilean ganjang ni umur, kapatabak kasilas niroha. Biak ka koparan na tinggal di pangaratuan suaksoni nang di tahun di pasu-pasu de bataka ibu magodang at kakoparatay asaope doon na masoron di si dua-dua iris main na timbaho dinaim ma usalean ihami sa luhun na paralado oras sami na majalo itabay de batama di amuna sikka ni na mga liyang wah dong kapanya man. Jadi ala sora adong naking manaro kotak-kotak baik to rusak kuihami nakiningan nate. Oke. Jadi mau lihat mak. Lihat dona nanilot niya magsitopul. Ala lang adong manaro kotak-kotak bagay usak kuih naking na dia perjolo. Tapi kay maniruhi dia sudah. Jadi mau lihat mak. Asa kaujungi ulota. Tinahumin na mualtio bimatu panuhatan. Kaya damang masih tio-tio las paloma tu asara. Jadi homai tay son perhalado laho manomu-nomu pondok bangun sektor bangun. Magarari ma sektor bangun. Kita peralado tetap mason manomu-nomu.